Hocam geceleri çok horluyorum ve yorgun kalkıyorum. Bu benim tansiyon hastası olmama sebep olur mu? Horlama gece terlemesiyle birlikte oluyor ve sabah da yorgun kalkıyorsanız muhtemel ki uyku apneniz %80 olasılıkla var demek. Uyku apnesi varlığında horlamayla birlikte özellikle küçük tansiyon dediğimiz kan basıncı genellikle yükselir. Çünkü uyku apnesi hormonal mekanizmaları, tansiyon hormonunu, kortizolü tetikler. Bunlar da kan basıncının artmasına sebep olur. Aynı zamanda uyku apnesi kilo artışına da neden olur. Kilo artışı da kan basıncının artışına sebep olur. Dolayısıyla buradaki kısır döngü, kilo artışı, tansiyon artışı ve uyku apnesi horlama ekseninde birbirini tetikleyen durumlara sebep olur. Kiloyu yönetmek, tansiyonu yönetmek ve uyku apnesine de doğrudan müdahale olmak önemlidir ve gereklidir.